Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שי"ח, סעיף י'. So וואס וועט מען היינט רעדן? היינט וועט מען רעדן פון אזוי. צו מ'קען אריינלייגן הייס וואסער אויף געוויסע זאכן, ווי למשל אויף עסן, צו איך קען לייגן הייס קאלט וואסער אדער הייס וואסער אדער let's say איך האב א מקווה, ס'איז מה שהיה כמה פעמים געשען, ס'איז געשען כמה פעמים אז ס'איז דא א מקווה וואס איז זייער הייס און זיי ווילן עס מאכן קעלטער. פרויען'ס מקווה, א מענער'ס מקווה, אלע מיני מקווה'ס, עס געשעט אין שבת, צו ס'איז דא א וועג וויאזוי עס אריינצולייגן קאלט וואסער כדי און ס'זאל נישט עובר זיין אויף בישול. אדער יא. אדער let's say א מענטש האט א סתם א זאך ער וויל למשל א מענטש האט א מ'וועט שוין זען א מיחם א kettle ער וויל אריינלייגן וואסער. שוין לאמיר אנהייבן מ'וועט זען וואס איז זיין די דין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י, אסור ליתן תבלין בקערה להראות עליהם מכלי ראשון, איך טאר נישט לייגן spices אין א טעלער און איך גיס וואסער אויף דעם פון א כלי ראשון, פארוואס? ווייל פון א כלי ראשון הייסט א פון א כלי ראשון איז מבשל כדי קליפה א משהו, so ממילא עסטו עובר זיין אויף קאכן מכלי ראשון, פון א כלי ראשון טארסטו נישט, דאף די תבלין אין מבשלין מכלי שני, כנ"ל, מ'האט דאך יעצט געלערנט אז א כלי שני קען נישט קאכן קיין תבלין, spices, מכל מקום, עירוי מכלי ראשון, גיסט אויס פון א כלי, איז קיימא לן דהוא מבשל כדי קליפה, ואפילו בדיעבד אסור, אם עירה להדיא עליהם שלא נפסק קילוח, אויב האסט געגאסן אויף דעם, שלא נפסק הקילוח מיינט ס'האט זיך נישט געסטאפט, ס'הייסט איין spill, יא, נישט געב א גיס כאילו ס'ווערט אפגעהאקט, ס'ווערט נישט אפגעהאקט, איז דין איז מבשל כדי קליפה, איז אביסל טאר מען אויך נישט מבשל זיין אין שבת. דין י"א, so די י"א איז דא א אינטערעסאנטע דין, ס'איז דא א דין פון אמתלאה אדער אמבטיה, whatever you wanna call it, יא אמבטיה, ס'הייסט ס'איז דא א גרויסע אמבטיה, איך ווייס שלמה המלך האט געהאט א ריזיגע, ס'איז גאלדענע מיין איך, איינער האט א גרויסע אמבטיה, so די ריזיגע pool וואס א מענטש האט, די pool מאכט מען זייער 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 הייס, יא די אמבטיה מאכט מען זייער הייס, אדער ווייל די סברה ווייל ס'איז steady גייט אריין וואסער, אדער איז דא עפעס א מהלך, ס'דא גמרא, די גמרא רעדט פון א מין פאל ווי א מענטש האט א, למשל דא ליגט פייער וואס קאכט אפ די וואסער דא, און צו דעם אין דער ערד יא קומט ארויס נאך א לא נאך אזא שפוט און ס'גייט אריין צו נאך א אמבטיה. בקיצור whatever די סברה איז, ס'איז זייער פשטות ווי פשטות די סברה איז אז אמבטיה ווערט זייער זייער הייס, וויבאלד ס'ווערט זייער זייער הייס דארף מען מער מחמיר זיין, און ס' מען דארף מחמיר זיין אפילו א כלי שני קען מבשל זיין, דאס איז די חידוש דא פון אמבטי אדער אמבטיה, אה. פירוש כלי שרוחץ בו של, שוין, יא, אמבטיה, פירוש כלי שרוחץ בו של מרחץ שהיא מלאה מים חמין, ואף על פי שהיא כלי שני, אפילו עס איז פון א כלי שני, אין נותנין להם מים צוננין טאר נישט אריינלייגן קאלט וואסער שהרי מחמין הרבה ס'ווערט זייער הייס, אפילו נותן הוא ממים חמין שבזה אמבטיה, א, ס'הייסט אבל, קענסט אריינלייגן פון איין pool פון וואסער, איין אמבטיה פון וואסער, לתוך אמבטיה אחת של צונן קענסט אריינלייגן צו די צווייטע אמבטיה פון וואס איז קאלט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן עיין ה. מלא מים חם ואפילו בחמי טבריה אסור ליתן צונן באמבטיה שהומשך מן המעיין לתוכה. יא דאס איז די מעשה וואס מען רעדט דארט פון די איז רשי מסביר דאס איז געווען די מעשה, מעשה איז געווען עס איז ארויס געגראבען אין די ערד נאך א pool פון וואסער נאך אזא מקווה און די נייע זאך הייסט אויך א פראבלעם עס הייסט חמי טבריה הייסט אזוי איז דא א פראבלעם אזוי ווי תולדה דחמה so וועט מען נישט מעגן צולייגן וואסער צו די זאך, צו די וואסער, צו די מקווה, אלא צריך ליתן באמבטיה בכלי שני, איך דארף נעמען וואסער, נעם א, וואס דו ווילסט עס יא אריינלייגן וואסער, וואס קענסטו טון? קענסט ארויסשעפן וואסער, אריינלייגן די קאלט וואסער inside די כלי שני, ואחר כך יתן המים לתוכה, אבל מים צוננין מועטים, אפילו מים צוננין קענסטו אריינלייגן, פארוואס? ווייל ווייניג וואסער, אפילו עס וועט נישט אפקילן די וואסער, אבער ס'איז כלי שני, ווערט נישט אפגעקאכט, ס'הייסט ס'קען ווערן זייער הייס, I don't care, ס'קען אפקאכן קאכט עס נישט. עיין ו', אף על פי שהיא כלי שני, איז מען מחמיר אויף אמבטיה. דכיוון שהן לרחיצה, מסתמא חימום הרבה, מבשלין הצוננין שמערבין בהם אף על פי שאמבטיה היא כלי שני, וזה שכתוב שהרי מחמין הרבה. אז ס'דא א חומרא פון אמבטיה אזוי ווי מ'האט געזאגט, ווייל ס'ווערט זייער זייער הייס. איז אפילו א כלי שני אסר'ט מען. יא, און דאס איז בעצם וואס מען האט געזען אפאר טעג צוריק, אז ס'איז דא א חיי אדם וואס אסר'ט א כלי שני וואס יד נכווית בו, boiling, let's say דו האסט א סופ אין א טעלער וואס איז משוגע זייער זייער הייס, דארף מען מחמיר זיין, אזוי האלט די חיי אדם, איז דא וואס ווילן זאגן אז ווי לערנט ער עס דארט ארויס, ער לערנט עס ארויס פון די דין אמבטיה, אז אויב ס'ווערט עפעס זייער זייער הייס, איז דא די חשש אז ס'קען אפקאכן אפילו א כלי שני. אין נותנין מים צוננין, מ'קען נישט אריינלייגן קאלט וואסער אין די אין די וואסער. so דא דארף מען גוט האלטן קאפ, פשוטע זאך, אבער ס'איז פשוט נפקא מינה פאר די מקווה, okay? so לאמיר זען. אין נותנין מים צוננין, עיין באחרונים שכתבו דווקא מים מועטים, שאפשר שיבשלו שם. אבל אם נותן הרבה כל כך עד שהחמין נעשין פושרים על ידי זה שרי, כמו כמובן סוף סעיף י א. אז אויב דו לייגסט אריין זייער אסאך וואסער אויף איינמאל, ווי למשל, יא, ס'איז דא א מקווה וואס קומט א איד ערב שבת און ער decide ט אז ס'איז נישט גענוג הייס פאר אים, גייט ער ער שלעפט ארויס די thermostat פון די מקווה, right, ס'ליגט inside, let's say set on ווייס one o two, ער decide ט ער וויל מער, שלעפט ער עס ארויס, לאזט עס ארויס, מילא פאנגט אן צו ארבעטן, ער כאפט ביזדערווייל א shower, קומט צוריק, ס'איז boiling, און ער פרייט זיך. די פראבלעם איז נאר, ער לייגט עס נישט צוריק אריין אין די מקווה, so קומט שבת צופרי, און די עולם קען נישט אריינלייגן א toe inside די מקווה. יא, אדער אנדערע מקווה איז א מענטש מחיוב צו גיין. יא, so ס'איז געשען, ס'איז געשען דא אין די מקווה אין טאמס ריווער, די ערשטע מאל מיין איך מ'האט עס געבויט, די ערשטע שבת, ווייס נישט געווען אויף א יום טוב קען זיין, פסח maybe, could be, מיין איך, קיצור, געווען אזא מקווה דא וואס מ'איז געקומען מ'האט געזען פרייטאג צונאכטס אז מ'קען שוין נישט אריין גיין אין די מקווה, so ס'איז געווען יענץ מעשה דאס. so וואס קען מען טון? so דא שטייט אזוי, אויב די מקווה איז א כלי שני, קענסטו אריינלייגן זייער אסאך וואסער אויף אמאל, אז דו פילסט אן די garbage can ביז אויבן, spill ן די whole קאלטע וואסער אויף איין מאל, ממילא וועט עס נישט קענען ווערן הייס, עס זיין מותר. יא, אבער eventually איז בעצם, ביסט גערעכט. די שאלה איז נאר אזוי, די וואס גייט געשען, וואס איז די, ווי גייט עס קאכן? אויב ס'איז א כלי שני, יא, עס קען זיין ס'נישט קיין פראבלעם ווייל ס'הייסט א כלי שני. אזוי האט מען געזען. אויב ס'איז א עכטע כלי שני, קען קענסטו נישט קאכן א כלי שני. דא די פראבלעם איז א חידוש איז אז אין א כלי שני גייט עס גייט עס זיכער ווערן הייס. אבער דא א חידוש אויב איך אויב איך לייג עס אריין און ס' און איך קאך עס נישט יעצט אפ, די וואס גייט געשען שפעטער, פארשטייסט? דאס אפשר הייסט שוין א כלי שני. so so דאס טו שאלות here. ס'הייסט בעצם דו האסט אויך א שאלה. ס'הייסט די שאלה ס'הייסט מ'קען נוצן פשטות קען מען רופן א גוי און פארמאכן די thermostat, יא? ס'הייסט דו רופסט א גוי און ס'איז א א שבות ביי מלאכה שאין צריך לגופה, משנה ברורה נעמט אן אז אזא זאך הייסט א שבות דשבות, במקום מצוה אז מ'זאל קענען גיין אין מקווה, קענסטו פארמאכן אזא thermostat. so עס אריינגיסן וועסטו פארדינען די פראבלעם אויך, אבער קען זיין אפילו מ'טוט עס נישט מוז נישט זיין אז ס'איז א פראבלעם, יא? כאפ זיך מיין ווייל ס'איז אפשר נאר א כלי שני. בקיצור, דאס איז די ערשטע פשט, דאס איז די דין מיט א כלי שני, די שאלה נאר וואס איז וואס איז אונזער מקווה? ונראה דאם היה אמבטיה כלי ראשון, אויב די אמבטיה איז כלי ראשון יש לחוש לדעת, אויב ס'איז א כלי ראשון, יש לחוש לדעת הר"ן ורבינו ירוחם שכתבו דאמבטיה אסור ליתן אפילו צונן מרובין. אויב ס'איז א כלי ראשון טארסט נישט אריינלייגן אפילו אסאך. אה, דאס איז די שאלה, דאס איז די שאלה, וויאזוי קוקסטו דאס אן? so if there's coals אין די מקווה, דעמאלטס הייסט עס זיכער א כלי ראשון. איז like if it gets red אייזן עס וואס מאכט הייס די מקווה. but if it's אזא type that means די אייזן דארט מאכט הייס די מקווה, דעמאלטס קען זיין עס הייסט א כלי ראשון, קען זיין נישט. okay? דעמאלטס איז דא די פראבלעם. פארוואס קען פארוואס קען זיין אז נישט? ווייל כלי ראשון אייביג איז אז די ווענט איז הייס, פשוט די ווענט איז געווארן הייס פון א פון א פייער. so די ווארט איז אז ס'ווערט נישט אפגעקילט. משא"כ דא האסטו א זאך ס'ליגט אין די מקווה, מ'קען זיך דן זיין, מ'קען fight ן, okay? יש מקום לחלוק על זה. אבער ער זאגט אז אויב ס'איז א כלי ראשון דארף מחמיר זיין. יעצט איז דא נאך א שאלה, וואס איז אונזער מקווה? most our מקווה'ס are not cold, not די זאך ווערט נישט הייס, וויאזוי ווערט עס הייס? ס'איז דא א boiler, וואס די boiler קאכט boiling וואסער, ס'פארט דורך pipes, מ' connect pipe צו די boiler, אזא מין זאך, צו די אזא מין boiler, ס'פארט אדורך די pipe, ס'ווערט זייער זייער הייס, so ווילאנג די pipe ארבעט, ווערט עס זייער זייער הייס, ווערט הייס די מקווה. so די water איז traveling from די from די from די. right. ניין, ס'רינט אריין אין די pipe. די pipe וואס מ'זעהט, איז דא א like א boiler וואס פארט דורך pipes צו די pipe. Now a pipe that's connected to the boiler, that's called כלי ראשון כלי שני? וואס האלטסטו? א גוטע שאלה, right. So איך מיין אז אויך אזוי. איך קען הערן מענטשן וואס דינגען זיך ס'הייסט כלי ראשון because connected becomes like one, but אויב יא, I have a lot of שאלות for you, okay? That means, אויב פסח דו גייסט און דו צינדסט אן די. וואס, די מקווה אליין? Right, but די שאלה. אהער, but די שאלה, אהער, but די שאלה, די pipe are connected to to די די pipe איז called די כלי ראשון, די pipe איז connected to די מקווה, אהער. Might be sometimes a few pieces even פון pipes. But די געדאנק once it's connected, still it's because it's connected it's called כלי ראשון, אדער no it's connected. So דאס איז די שאלה. So ר' בן ציון טענה'ט ס'איז א כלי שני, און כ'מיין אויך אזוי, כ'מיין מ'וואלט נוטה געווען כ'זאג פארוואס אויכעט, ווייל אז נישט, א מענטש וואוינט let's say אין א apartment building, יא, די גוי אויבן צינדט אן הייס וואסער צו אויף חמצ'דיגע לאקשן, און דו צינדסט אן דיין הייס וואסער אפצואוואשן דיין פאט, it might be that it gets all connected, it's very very tricky, it's very very scary, so דארט האט מען זיכער, א גאנץ יאר נעמט מען זיכער אן אז ס'איז מותר, ס'דא מענטשן גראדע וואס פסח נעמען זיי מחמיר און they don't put on very hot water, they don't try to use that water, אויב איך וואוין מיט א apartment building מיט גוים, because אזא מין, even though it's far fetched, very very far fetched, but חמץ בפסח, קיצור ווייל ס'דארף זיין אסאך זאכן קען, אבער ס'קען זיין אז פון א גוי קען זיין ס'מאל אויב ס'ווערט זייער זייער הייס ביי די גוי קען זיין ווערט א חיבור ביז צוריק צו די boiler. That's but it's a very ווייטע חשש. So אונז נעמען נישט אזוי אן, יא? א גאנץ יאר זיכער נישט, אונז נעמען נישט אן אז connected צו אנדערע, it's called a connected thing, ס'איז א כלי שני. Let's go ווייטער בעפאר בעפאר אונז בלייבן דא אונטערשטעלונג. So אבל נותן איז געשטאנען דא אזוי אז מ'קען אריינלייגן פון הייס וואסער פון איין אמבטיה, פון איין טאפ צו א צווייטע גרויסע טאפ, יא? אפילו אם האמבטיה היא כלי ראשון, מוטל ארז לתוך מים צוננים, אם הם מרובים על החמה. הא? יא. דו האסט א גוטע הערה, I don't know, אהער. אהער ווי טענה איז, אהער, it could be this is longer pipe, so ס'איז זיכער אז כאילו ס'דארף קען ווערן, אז ס'קען שוין, אז ס'וועט שוין ווערן אפגעקילט אביסל. אהער ווי טענה, אהער. Okay, מ'דארף, מ'דארף, מ'דארף טראכטן אויף דעם שאלה. נא נא, דאס איז א גוטע שאלה. שוין, אז, שוין לאמיר זעהן ווייטער ביז דערווייל, that's we have to finish. אבל נותן אפילו אם אמבטיה היא כלי ראשון, מוטל ארס לתוך מים צוננין, אם הם מרובין, ואף אגב דאסור להראות על תבלין, אפילו איך טאר נישט ארויפגיסן אויף תבלין, אזוי געשטאנען סעיף י', אז דו קענסט נישט ארויפגיסן אויף תבלין פון א כלי ראשון, דהוה ליה ככלי ראשון, זה דווקא על דבר גוש, דווקא אויב דו גיסט ארויף אויף א זאך, ס'הייסט אויף תבלין, אבל הכא שאני, שמערבין חמין עם הצוננין מבטל חמימותן, דכיון שהצוננין מרובין, ווייל ס'דא אסאך קאלטע וואסער, ווערט עס אויסגעמישט. אז דא שטייט א גרויסע חידוש, דא שטייט אזוי, ווען דו גיסט אויף א זאך וואס קען זיך אפקאכן אויף תבלין אויף spices, דעמאלטס איז די דין איז אז די spices ווערן אפגעקאכט און ס'וועט זיין אסור. אבער אויב דו גיסט וואסער מיט וואסער, אפילו ס'איז א כלי ראשון, וויבאלד ס'ווערט גלייך אויסגעמישט, זאגט מגן אברהם, דאס ווערט, דאס איז נישט, קאכט נישט אפ. הא? יא, אבער דאס איז דארף דא רעדן פון א כלי ראשון, אויב ס'איז א כלי שני דעמאלטס איז דיין קשיא א גוטע קשיא ווייטער. If I call כלי שני then it's over, over. קוק כלי שני, ס'קען זיין, ס'דא איריק, ס'דא א קל הבישול, די דין איז א זאך וואס קאכט זיך שנעל, קען אפילו כלי שני, so ס'איז נישט 100%, ס'איז, ס'איז, מ'קען פארשטיין פארוואס ס'איז, פארוואס ס'זאל עס נישט טון, אבער די קשיא איז א גוטע קשיא, ווייל מ'קוקט עס אייביג אן ווי עירוי כלי ראשון, נישט ווי עירוי כלי שני. Okay, וליתן חתיכת בשר, א מענטש נעמט א שטיקל פלייש לתוך רוטב, צונן, אסור איז אסור פארוואס? דכיון שאינו מערב מבשל כדי קליפה, וויבאלד די שטיקל פלייש איז נישט מערב, ס'בלייבט א גוש, א שטיקל, איז א שטיקל פלייש האט א דין אזוי ווי א כלי ראשון אייביג, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ס'בלייבט מיט די הייסקייט, ווייל ס'נישט דא די ווענט וואס מאכט עס קאלט, אזוי ווי מ'האט געזאגט ביי יעדע זאך, לייגסט אריין כלי שני ווערט עס קאלט, דא א גוש קענסט אריינלייגן אפילו כלי שני אפשר קען עס אפקאכן, because ס'בלייבט מיט די הייסקייט אפילו א כלי שני. ולתוך אמבטיה אחר, דו קענסט אריינלייגן פון איין פון די הייסע אמבטיה צו די קאלטע, לרביעית נקוד, אף על פי שהיא אמבטיה לא גזרו וכל שכן לתוך כלי אחר שהיא צונן. זאגט די הייליגע מחבר, י ב, yes? מים מים מיחם שפינו ממנו מים חמין, מותר ליתן לתוכו מים צונן, אויב איך האב אזוי, איך האב א קעסל, איך האב אראפגענומען פון די פייער, און איך לייג, איך וויל יעצט אנווארעמען וואסער, so וואס טו איך? לייג איך אריין אין די ליידיגע קעסל איך האב אראפגענומען פון די פייער, לייג איך אריין הייס וואסער, ס'גייט יעצט ווערן ווארעם, קען איך אריינלייגן אסאך כדי להפשירן צו מאכן ווארעם. לאמיר זען משנה ווי דו ביסט דא, just in case דער איז א מנין אז מ'דארף אים stop ן. מים צוננין מרובין, אבל מעטים שיכול להתחמם מחום המיחם עד שתהא היד צולדת בו, אויב וועסטו נאר אריינלייגן אביסל וואסער ווי די אייזן העט עס מאכן אזוי הייס ביז ס'וועט ווערן boiling, אסור איז אסור, אבל מרובין מותר, אויב דו לייגסט אסאך, מותר אפילו אם ימלא את כל הכלי במים צוננין ועל ידי זה יוכל הכלי לבוא לידי צירוף, אויב וועסטו אריינלייגן וואסער ווי דורך דעם קען די כלי צוקומען צו צירוף, צירוף מיינט אז מען לייגט א כלי פאר ווען די וועג ווי עס צוענדיגט זיך איז אז דו לייגסט אריין קאלט וואסער און ווען ס'איז הייס ווערט אזא כאפט אזא א shock די כלי ווערט צירוף ווערט די כלי א שטארקע כלי איז בעצם אויב א מענטש האט אינזין דאס צו טון ביסטו עובר אויף אויף מאכן א כלי יא אויף דעם זאגט ער דא דאס אז א מענטש לייגט אריין קאלט וואסער אין אזא מין כלי אז כאילו א זייטיגע שאלה זאלסטו וויסן נישט קיין פראבלעם פארוואס ווייל איך בין נישט מכוון פאר דעם, ואפילו הכי שרי כיוון שאין מתכוון לזה, ולאו פסיק רישא, נישט זיכער ס'גייט געשען, דאפשר שלא יגיע הכלי על ידי זה לידי צירוף, ווי למשל ס'איז שוין געווען אמאל צירוף, אדער ס'איז נישט אזוי הייס ס'זאל קענען ווערן צירוף, ממילא זאל זיין מותר. והמכוון לצרף, אויב דו האסט יא אינזין, יש אומרים שהיא חייב מדאורייתא ויש אומרים שהיא דרבנן. There's two ten people here already? So let's go ווייטער ביז דערווייל ביז he finds 10. אין מיטעלע צויג מים חמין לתוך מים צוננין. מעגסט אריינגיסן קאלט וואסער, הייס וואסער, צו אריין צו קאלט וואסער, או צונן לתוך חם, והוא שלא יהא בכלי ראשון, זאל נישט זיין א כלי ראשון, זאלסט נישט אריינלייגן וואסער איינס צום צווייטן ווילאנג די הייס וואסער וואס איז פון אונטן איז נישט קיין כלי ראשון, מפני שמחמין הרבה ס'ווערט זייער הייס. לאמיר זען משנה ברורה אויף דעם, פ' א', תוך מים צונן או צונן, ובשניים אפילו מים צוננין מועטים שעדיין היד צולדת בהם אחר התערובת גם כן שרי כיון שהוא בכלי שני, וויבאלד ס'איז א כלי שני איז מותר קיינמאל אן די כלי שני אינו מבשל כדלעיל בסעיף ט'. שוין. לאמיר stop ן דא, ווער געדענקט מ'האלט ביי פיי בית. ניין, לאמיר זען נאך איין שטיקל דאן. דא שטייט זאל נישט זיין קיין כלי ראשון, ווייל אויב ס'איז א כלי ראשון, דאם הם חמין הם בכלי ראשון, אסור לצוק לתוכם מים צוננין. אויב ס'איז כלי ראשון טאר נישט אריינלייגן קאלט וואסער, והוא הדין דאסור להראות מהם לתוך מים צוננין מועטין שיתבשל על ידם, ווייל פון א כלי ראשון ווערט געקאכט א קליפה. שוין, א גרויסן שכוח, thank you so much.